هو الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله توسلنا بالله بسم الله توكلنا بالله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عالما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يأتي يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه
بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا ارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته بأن الله يولي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حزبهم ويرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويحشرنا في زمرتهم في خير ولطف وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيد الفتح المقدم محمد بن علي بعانوي وأصولهما وفروعهما وذوي الحقوق عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويولي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وبركاتنا صاحب راتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس، ثم إلى روح الشيخ علي بن عبد الله باراس، ثم إلى روح الحبيب عبد الرحمن بن عقيل العطاس، ثم إلى روح الحبيب حسين بن عمر العطاس وإخوانه، ثم إلى روح عقيل وعبد الله وصالح بن عبد الرحمن العطاس، ثم إلى روح الحبيب محمد بن حسن وأصولهم وفروعهم وذوي الحقوق عليهم أجمعين، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين، ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين، ثم إلى أرواح أموات هذه البلدة من المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة بالقبول وتمام كل سلم معمول وصالح صحني ظاهرا وباطنا في الدين والدنيا والآخرة دافعة لكل شر جالية لكل خير لنا ووالدينا وأولادنا ولأحبابنا ولمشايخنا في الدين واللطف والعافية وعلى نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع الهدى والتقى والعفاف والموت على دين الإسلام والإيمان بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا ووالدنا عدنان جامعة لكل نية صالحة وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. سبحان الله سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك فلك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في المال الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. اللهم إنا نستحفظك ونستودعك ديننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وأولادنا وكل شيء أعطيتنا. اللهم اجعلنا وإياهم في كنافك وأمالك وجوارك وإياذك من كل شيطان مريض وجبار عنيد وذي عين وذي بغي وذي حسد ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحكمنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من مجيبة الندم في الحال والمال والمعال إنك سميع الدعاء. وصل اللهم بجلالك وجمالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Al-Mukarramun yang saya muliakan, para habaib, para tuan guru, para tokoh masyarakat, wabil khusus orang tua kita Habib Saiful Barak dan Habib Zainal Abidin Al-Habsyi, Habib Alwi Barak Bay. Alhamdulillah malam ini juga Allah SWT kumpulkan kita dengan izin Allah dan kehendak Allah. Kita kedatangan tamu. Kita baca rotib atas, cucunya sahibul yang arang rotib, cucunya datang. Alhamdulillah ada Habib Fahmi Al-Atas, dulu teman saya ketika sekolah di Hadramut. Saya sekolah waktu itu belajar di Darul Mustafa dan nyambung karena sudah selesai belajar di Rubat, tapi tinggalnya di Darul Mustafa. Nah, Habib Fahmi, ada Habib Abdul Qadir bin Syekh. Ini anaknya Habib Syekh Rubena, Habib Syekh Al-Jufri, Jakarta, Pondok Pesantren Al-Khairat, Habib Abdul Qadir. Alhamdulillah. Dan ini Habib Ali Drus Minbor. Sampai tinggal di sana baru 8 tahun ini, dari 20 tahun yang lalu nih sampai sekarang baru 8 tahun tinggal di. Alhamdulillah nyampe ke Samarinda. Ada Habib Agil, Masya Allah. Ini faja'ah, lanjutin kita, tapi ini faja'atul khair, menemukan suatu yang kebaikan yang datang kepada kita, insyaallah. Mudah-mudahan Allah jadikan majlis kita yang berkah ini tambah berkah, mudah-mudahan, amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimani wa rahimakumullah, kita menyambung lagi perkataan daripada Habib Zain bin Ibrahim bin Semit. Beliau radhiyallahu anhu berkata, Ja'al Habib Ali bin Syekh bin Syihabuddin liyaqra'a 'ala al-Habib Abdullah bin Ahmad bin Umar al-Hindwan. Faqara'a al-bab wa kana 'indahu ba'd at-talabah. Faqala lahum man bil bab fa'akhbiruhu bihi. وقالوا له إنه ذكي ووصفوه له فقال لهم اتركوه. Jadi dulu ada seseorang namanya Habib Ali bin Syekh, kakek saya sendiri. Ini cerita anak punya kak Habib Ali bin Syekh, Sahibus Syajarah, yang pertama kali membuat pohon yang ada gambar pohonnya itu, yang nulis sanad-sanad ilmu, bukan sanad-sanad nasab. Pertama kali silsilah Habib-Habib ini semuanya dia yang mengumpulkannya. Dan dulu beliaulah yang mengumpulkan harta, membantu semua keturunan Rasulullah dicarinya sampai meninggal di negeri Syihir. Di Syihir meninggalnya Habib Ali bin Syekh ini. Nah, Habib Ali bin Syekh ini orang kaya dulunya ya. Datang ini Habib Ali bin Syekh mengetuk pintu ke salah satu
wali min auliyaillah, namanya Habib Abdullah bin Ahmad bin Umar Al-Hindwan. Habib Abdullah termasuk gurunya Habib Abdullah Haddad, termasuk ya. Orangnya wali, mukasyif. Diketuk pintu, sebagian murid mengatakan ada yang mengetuk pintu, ya Habib, siapa yang dibukakan? Mau ikut belajar. Dibilang jangan dibukakan. Bilang, ya Habib, ini orang sebenarnya Habib Ali bin Syekh Zaki, orangnya cerdas. Kalau dia masuk belajar nuntut ilmu, insya Allah barokah. Orangnya ini punya ilmu yang punya otak yang bagus. Maka Habib Abdullah bin Ahmad dibilang utruku, tinggalkan. Mau dia cerdas, tak ada penting. Para aulia illah ini butuh hati, tidak butuh kecerdasan. Kepintaran sehebat apapun kepintaran, kalau hati tidak bagus, tidak ada manfaat. Yang dibutuhkan ini hati. Maka Habib Abdullah bilang, tinggalkanlah saja orang itu. Kenapa ya Habib sayang? Dibilang hada walad ghaniyun. Ini anaknya orang kaya, Habib Ali ini. Bapaknya ini bapak orang kaya. Fihi nakhwatul aghnia. Dia ini punya gayanya orang kaya masih bergaya dengan gaya orang kaya. Tidak bisa memang. Mau dekat sama Allah, mau dekat sama Rasulullah ini harus kita tinggalkan gaya ini. Dan jangan pernah bangga dengan gaya kekayaan ini. Ini adalah sesuatu yang sangat dibenci oleh para auliya Allah. Kun abna'ul akhirah wala takun abna'id dunya. Jadilah kalian anak-anaknya orang akhirat, jangan jadi anak dunia. Fatafsyal, kalian akan rugi jikalau kita jadi anaknya dunia ini. Orang-orang yang sudah kenal sama Allah, yang tahu kenapa alasan mereka hidup. Ibrahim bin Adham mempunyai kekuatan bukan main. Dia Kapolri di zaman itu, dia kepala polisinya, semua tunduk. Setelah mendengar hatif, suara dari langit yang mengatakan, lima ma khuliqta li hadza ya Ibrahim, engkau tidak diciptakan untuk ini wahai Ibrahim. Mulai detik itu dia mikir terus, lima khuliqtu, kenapa aku diciptakan di dunia ini? Kenapa aku ada hidup di muka bumi ini? Kenapa aku ini tiba-tiba melihat ada manusia yang hidup, ada kejadian demi kejadian yang di hadapan kehidupan ini? Ditanya-tanyakan terus, sampailah mereka mendapatkan la ilaha illallah. Ya Allah, tiada yang kami tuju kecuali Engkau ya Allah. Ya Allah, alasan kami ada di dunia ini untuk mengabdikan diri kepadamu ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Ditinggalkanlah segala-galanya dan mendekati Allah. Ditinggalkan kekuasaannya, dia tinggalkan. Hartanya tidak ada harga lagi. Dunia ini kalau harganya seperti satu sayapnya laler atau nyamuk, maka Allah lama saga kafiran subyatul ma. Maka Allah tidak akan memberikan kepada orang kafir itu satu teguk air pun untuk menikmati dunia ini. Karena tidak ada harganya. Pembohong dikasih, penjilat dikasih, orang yang tidak punya harga diri, yang terhina dikasih sama Allah. Karena barang ini barang murahan. Tapi wala yu'til akhirah illa liman yuhib, wala yu'til ilma illa liman yuhib. Tidak akan Allah berikan ilmu, warisannya Nabi Muhammad, tidak diberikan jalan menuju surga ini kecuali orang-orang yang Allah cintai saja, kecuali hamba-hamba yang dipilih oleh Allah. Kalau dunia semua dikasih mobil, apa yang dibicarakan oleh orang-orang dunia ini dikasih sama orang-orang yang tidak menyembah Allah. Tapi kalau dekat sama Nabi Muhammad, kalau mengetahui alasan hidup tadi, sudah tahu sama alasan hidup, hidupnya melihat jalan ke surga sudah. Jalan ke surga sudah dilihatnya. Di dunia ini sudah melihat jalan menuju surga. Ada orang ketemu dengan jalan maksiat, tapi ada yang manusia hidup ketemu dengan jalan tipu-tipu. Tapi ada yang hidup di dunia ini memang Allah sudah tempa orang ini nyampainya ke
Jadi sudah ketemu, rugi, celaka jikalau hidup kita dan sisa umur kita ini tidak kita kelihatan jalan itu. Nah, dengan kita hadir majelis, duduk, mendengar perkataan salaf ini, terbuka jalan-jalan kebaikan itu. InsyaAllah pintu surga dibuka insyaAllah dengan rahmat Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Abdullah ini dibilang jangan tinggalkan, malu. Si guru ini malu punya murid, punya gaya seperti orang kaya. Jadi jangan kita bangga kalau kita punya mobil mewah, oh dilihat orang. Atau omongan kita sudah mengarah bahwa kita ini orang. Sayyidina Muhammad Al-Baqir bilang, orang yang mau menunjukkan dirinya ini memiliki dunia, menunjukkan akalnya kurang. Ininya kurang. Nah, sudah orang sombong, namanya ininya sudah mulai akalnya kurang, lagi stres ini. Hamba-hamba Allah, orang-orang yang tahu sama hidup ini, yang dipikirkan bukan itu ya, pikirnya bagaimana menyembah Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tinggalkan, karena sifat yang sering banyak dibanggakan oleh orang-orang kadang-kadang pakai sepatu mahal-mahal supaya dibilang kaya, pakai handphone yang mahal supaya dibilang kaya. Tapi hamba-hamba Allah, orang yang tahu dengan dunia dan seisinya ini, malu menerima mereka jadi murid saja malu. Nah, diterima ini Habib Ali, dibilang kenapa? Ini anaknya orang kaya, masih gaya orang kayanya masih ada. Orang kalau mau dekat sama Nabi Muhammad, gaya ini tidak ada. Kita ini hidup musyarak, siapa lagi yang kita cari kalau bukan Nabi Muhammad? Kita berharap sama diri kita sendiri saja kecewa kita sudah. Berapa kali kita kecewa dengan diri kita sendiri. Jadi harapan kita ini Nabi Muhammad. Mau selamat Nabi Muhammad. Bukan zi wa dhuhri wa ba nahmal alaina hamulah bi alhamdulillah bilang. Dia harta karunku. Dialah harta karunku, kami akan bawa beban ini di hadapannya. Minta diselesaikan sama Rasulullah SAW. Tidak ada jalan kita kecuali Nabi Muhammad. Di dunia, di akhirat, pintunya Nabi Muhammad SAW. Tidaklah kita membuat majlis seperti ini kecuali kita punya rencana besar supaya kita ini semuanya dekat sama Nabi Muhammad. Itu rencana kita. Itu yang ada di akal kita. Itulah langkah kita dan alasan kita untuk berjalan hidup di sisa umur kita ini, mendekati Nabi Muhammad, dekat dengan Nabi. Lidah kita menyebut-nyebut nama Nabi Muhammad, insya Allah kita selamat dunia dan akhirat. Amin ya Rabbal Alamin. Nah, akhirnya Al-Habib Abdullah bin Ahmad ini mulai melembutkan dirinya. Sudah Habib Abdullah bilang, bukakan aja pintu. Thumma fataha lahu faqala lahu ma turid. Ditanyakan sama Habib Abdullah, wahai Ali bin Syekh, apa yang kau inginkan? Faqala uridu an aqra'a alaikum. Aku datang ini pengen baca buku di hadapanmu wahai Habib Abdullah. Faqala la tasluhu lil qira'ah. Engkau tidak pantas untuk membaca buku di tempat ini. Subhanallah, Habib Ali. Malu sampai Habib Ali. Li'anna fika nakhwatul aghniya. Karena di dirimu ini punya gaya orang kaya gitu. Gayanya anak-anak dunia yang bangga dengan menunjukkan dirinya atau menunjukkan hebatkah apakah. Karena ada ini dibilang tidak bisa, ini ilmu nur, cahaya dari Allah. Mau dekat sama Allah mesti lepas pakaian ini. Harus atributnya. Itulah Habib Abdullah bin Faqih, Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih ketika ditanya, ini torikoh-torikoh yang lain ini kan ada semuanya. Ini pimpinan torikohnya, ini pimpinan. Kalau Alawi tidak ada pimpinan torikoh siapa? Tidak ada, semuanya pimpinan. Ada namanya torikoh Alawi yang keturunan Nabi Muhammad ini, yang sekarang ada di Indonesia dan lain-lain, yang namanya Al-Alawiyin, yang bernisbah ke Bani Alawi. Dibilang kenapa? Berkata Al-Habib Abdurrahman bin Abdullah bin Faqih, rusumuhum mahwur rusum. Dibilang toriko kami ini, rusumnya mereka, atributnya mereka adalah dengan menghilangkan atribut yang ada pada diri mereka. Jadi tidak ada pimpinan, tidak ada ketuanya siapa, tidak ketahuan.
ketahuannya nanti kalau sudah jadi wali Allah, oh itu fulan yang megang kuncinya. Jadi caranya tidak ada lain mereka dengan menghilangkan nama mereka. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahirrahmanirrahim. Itu dari Sulaiman, diajarkan oleh Sulaiman apa? Dengan nama Allah. Nah, ada lagi atribut namanya sudah nama Allah. Nah, ada yang berani pakai nama dia sudah. 99 sifat itu punyanya Allah, kekuatan punya Allah, ada nikmat alhamdulillah, pujian untuk Allah, punyanya Allah. Tidak ada, semua mereka kalau ada nikmat, ada sesuatu kelebihan, alhamdulillah. Apa itu? Pujian itu milik Allah. Semua kelebihan itu milik Allah. Itulah jagalah nikmat kalian. Sayyidina Muhammad al-Baqir dibilang apa? Biqaulil hamdulillah. Jagalah nikmat kalian dengan disebutkan alhamdulillah. Langsung dijaga sama Allah nikmat itu. Karena sudah tidak ada nakhwatul almiya, tidak ada nama dan atribut tadi. Atributnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi Muhammad mau makan bismillah, mau makan pakai nama Allah. Rezeki kita tidak bisa dimakan syaitan. Padahal secara perang syaitan bisa lihat kita tidak bisa lihat saya. Pasti kalah kita. Dia bisa mengukur kita tidak bisa mengukur dia. Tapi gara-gara baca bismillah, yang bisa mengukur kita pun kalah, tidak bisa makan rezeki kita. Karena pakai bismillahirrahmanirrahim. Nabi Muhammad kemanapun bismillah. Jadi ini memang pertama kali yang harus kita ingat di segala sesuatu, bismillah. Ternyata adalah puncak daripada ilmunya Al-Quran. Bismillah, dengan nama Allah, jangan ada atribut lain. Lihat, al-ilmu harbun lil fatanil muta'ali kasayli harbun lil makanil ali. Ilmu ini musuh bagi orang yang sombong, seperti air tidak akan ngalir ke atas, ngalirnya ke bawah. Nah, Al-Habib menyambung dan berkata, dibilang la tasluhu lil qiraati, kau tidak pantas untuk membaca buku wahai Ali. Li'anna fika nakhwatal aghniya, karena engkau ini punya gaya-gaya orang-orang kaya. Thumma qala lahu uridu usiyaka ila suq ta'khudhu lana kada wa kada. Tapi aku pengen engkau sekarang ke pasar saja, tidak usah baca buku. Suruhnya ke pasar. Berikan aku barang ini. Fadzakara lahu ba'dal hajat wa min jumlatihal al-kham. Disebutkan banyak hajat yang harus dibeli, daripada jumlah bagian barang yang harus dibeli di pasar itu apa? Lakham itu ikan asin. Wahwal ma'ruf bil kursi, yang terkenal sekarang ini bil girsi ya. Ali, girsi apa kursi? Girsi ya, giris ini adalah bentuk ikan yang paling bagus mungkin. Hiu ya. Ikan hiu yang dibuat. Nah, ini lama tinggal sana, dia sering tahu dia. Berumah tangga istri orang sana. Jadi paham benar nama-nama ikannya ya. Nah, dibelilah ikan hiu tadi yang dijadikan ikan asin. Faqala lahu had wi'a lakham. Maka Al-Habib Ali bilang, kalau begitu berikan wadah untuk lakham tadi, ikan tadi. Faqala lahu masyi wi'a. Maka Habib bilang, tidak ada pakai wadah-wadah, kau bawa dalam bajumu dulu. Walakin ij'alhu fi kummik. Akan tetapi jadikanlah ikan asin itu ada di kummu, di dalam bajumu. Taruh dalam sini aja supaya tidak kelihatan orang juga. La ilaha illallah. Fadhahaba ila suq wa ata bil matlub. Maka pergilah Habib Ali bin Syekh ini ke pasar, bawa barang-barang tadi. Wa ja'ala al-lakhma fi kummi. Dibawalah lakham tadi di kumnya, di dalam bajunya, di tangannya ya, tangan bajunya. Faqala lahu antal an soleh bil qiraah. Setelah sudah badannya ini bau ikan asin, datang ke tempat Habib. Nah, sekarang engkau boleh belajar sama. Nah, tadi sudah menghinakan dirinya di hadapan orang dengan bau badan, bau ikan asin. Tetap Habib Ali menerima, baru dijadikan murid. Kalau masih ada punya gaya-gaya
orang-orang kaya, mau dibilang bahwa kita kaya, pakai baju pengen dibilang kaya, ini susah mau dekat sama Allah. Ini mau dekat sama Allah ini ada maharnya. Dunia ini kesombongan dan gaya-gaya itu adalah gayanya biasanya orang yang nikah dengan anaknya syaitan. Apa itu dunia ini. Kalau sudah kita di dunia ya susah. Pikiran kita memang dunia. Mau diantarkan kemana bingung. Karena dunialah yang ada di hati kita. Tapi jikalau kita sudah melihat jalan ke surga, sudah membuat alasan hidup ini, maka pintunya para aulia sholihin, pintunya Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, para wali-wali Allah ini akan terbuka dan akan menjadikan kita orang-orang yang ahli sa'adah. Idza hammalahum haidus thaqil, dibilang istakhaffu idza hadara al-amwat bainahum biidznillah ahyuh. Jikalau kalian datang kepada orang-orang soleh di majlisnya, maka beban yang berat itu akan diringankan oleh para aulia sholihin dengan doa-doanya mereka. Kita duduk di majlis ini baca Ratibul Attas punya Habib Abdurrahman Attas. Ini adalah satu tali hubungan kita dengan Habib Umar. Dan Habib Umar ini orang sahibul karam dulu, orangnya dermawan benar dan tawadhu benar. Sampai ada satu orang, ini wali besar, orang kalau sudah Habib Umar masuk dalam satu majelis, satu tempat, semua yang hadir itu langsung bertasbih subhanallah, subhanallah, karena kewibawaan Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Pada satu saat Al-Habib Umar ini ada satu orang muridnya di Badui ini orang gunung. Tidak hadir dicarinya, dia bilang mana ini Badui dah hadir, dia bilang Za'al, Al-Badu Za'al minnak ya Habib, marah dia dengan engkau wahai Habib. Dia bilang kenapa ini Badui marah sama saya? Ia marah sama bubuhan majlis ini, dia bilang kenapa mereka tidak datang ke rumahnya? Dia acara-acara datang terus, fulan tasmiyah datang, fulan ini, ada acara apa dia? Ini Badui punya kambing lagi melahirkan, kalian tidak datang. Habib Abdurrahman Al-Attas naik ke atas gunung, tahan naik ke atas gunung itu, gunung sana begini tahu sendiri Abdurrahman, naik apa Jabar Khotir tahu. Padahal orang ini kedatangan Habib Umar aja orang baca tasbih langsung lihat mukanya sudah langsung masuk ke hadirat Allah Jalla Jalaluhu Ta'ala. Melihat muka Habib Umar Abdurrahman Al-Attas ini. Nah, kita punya hubungan sama orang yang dermawan seperti ini. Kita baca ratib ini ada hubungan kita dengan sahibur ratib. Kita bergerak sedikit, rantai bawah ini bergerak di atas. Nah, mudah-mudahan majlis yang sebentar ini berberkah insyaallah. Amin. Yang kita duduk malam Jumat ini Allah ampunkan dosa kita. Allah angkat segala kesialan hidup kita. Amin. Ya Allah angkatlah segala kesialan hidup kami ya Allah. Amin. Amin. Selamatkanlah kami ya Allah. Bijahi haula'i rijal. Amin. Bijahi Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Bijahi sadatina al-kiram ya Allah. Amin. An tarfa'anna jami'al bala wal waba wal marad wal alam wal fitan wal mihan ma dhahara minha ma batan. Ya Allah ya Karim ya Arhamar Rahimin, urzuqna husnul sabiqah wa husnul khatimah. Amin. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah. Ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnul khatimah wal qabul bi jahi sayyidina Rasul. Al-Fatiha ila hadratir Rasulullah. اللهم بسر الفاتحة بكرمة الفاتحة وزن الفاتحة أغثنا يا رب أغثنا يا رب أغثنا يا رب بعدنا من فتنة الدنيا وعذاب الآخرة بعدنا من فتنة المسيح الدجال وبعدنا من فتنة النصارى واليهود وبعدنا من فتنة الجن والشياطين والنفوس من الجن والإنس من ظهر منها وفتن اللهم ارزقنا من أكلها وفرحها ومن عزائنا أصفاها ومن أعمال أنساها ومن أحلاك أثباتها ومن أرزاق أنزلها
ومن عافية تكمل ومن عافية تكمل ومن عافية تكمل ومن دنيا خير ومن آخرة نعيما يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يغيب توصل بالحبيب تغضي حاجاتنا قريب ربي اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار دعواهم في سبحانك اللهم وبحمدك سلام آخر دعوتنا الحمد لله رب العالمين. أحسنتم